Masana abwino alero la Mulungu, ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo masana ano muli ndine Blessings Chileuka. Poyamba nkhanizi nayi mitu yake. Boma lasaina mgwirizano ndi makampani awiri a ntchito za migodi omwe ayambe kukumba miyala ya uranium kukayelekera ndi inanso ya mtengo wapatali ku Phalombe. Bungwe la National Advocacy Platform lapempha aphungu a chipani cha UTM kuti atsogoze zofuna za anthu omwe anawasankha. Ndipo mu nkhani za masewero, matimu a FCB Nyasa Big Bullets ndi Mighty Mukuru Wanderers lero athambitsana mu ndime ya matimu 16 mu chikho cha FDH Bank pabwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Takulandirani nkhani zathu. Boma la Malawi lasayinirana mgwirizano wa ntchito za migodi ndi makampani awiri omwe ndi Lotus Resources Limited komanso Lancaster Exploration Limited. Pansi pa mgwirizanowu, kampani ya Lotus iyambiranso ntchito yokumba miyala ya uranium kukayelekera kuli Kalonga, pamene kampani ya Lancaster idzikumba miyala ya mtengo wapatali pa phiri la Songwe ku Phalombe. Polankhula kulikulu la boma ku Lilongwe komwe kunachitikira mwambowu, nduna ya zamigodi a Monica Chang'anamuno anati izi zikusonyeza kuti boma ndilodzipereka potukula dziko lino kupyolera ku ntchito za migodi, ndiponso kuti zithandiza kupezetsa dziko lino chuma komanso mwayi wa ntchito. Ndimafuna ndinene pano kuti lero ndi tsiku la mtengo wapatali ku dziko lathu la Malawi, chifukwa tasayinirana migwirizano pakati pa boma la Malawi ndi anzathu a Lotus amene akukayambanso ntchito ija yaku Karonga yakayelekera, komanso anzathu a Lancaster amene akukayamba ntchito ya migodi kuja ku Songwe Hill ku Phalombe. Ichi ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri, chifukwa a Lotus okhawa athandizira kuti Amalawi 450 apeze ntchito ku Kayelekera, komanso ena 200 indirectly akhalanso akupeza ntchito zawo. Ndipo ntchito zimenezi zikayambika, ife Amalawi tili mchiyembekezo chonena kuti titha kupeza ndalama pa chaka zija zakunja timati US dollars 1.6 million ku zimene iwo azitha kutipatsa kuzolera mu zimene azipeza. Komanso anzathu awa a Lancaster ku Songwe Hill athandizira kulemba Malawi 1200 amene apeze ntchito kumeneko, koma akayambanso kuti akupanga ntchito yawo bwinobwino, chaka chilichonse azitha kumalembera anthu awonjezera 500 pa zaka zonse 18 zimene akhale akugwira ntchito yawo ku Phalombe. Komanso anthu ena apeze ntchito zina, anthu obzolera 10,000, ndende anthu ambiri amene akhale akupindula ku migodi imeneyi. Neneponso pano kunena kuti iwowa a Songwe, ku project ya ku Songwe ikayambika, ife ngati Amalawi tizitopeza ndalama zoposera 120 million US dollars ku zimene tizithomapeza ku misonkho ndi zina zotero. Komanso mwapadera, ntchito zimene zikayambika kumakhala amalonda osiyanasiyana amene amabwerapo, ndekuti kukhala ndithu kalikiliki wa zamalonda za mitundumitundu zimene zikhala zikuchitika ku Karonga komanso ngakhale kuja ku Phalombe. Nde ndi chinthu cha mtengo wapatali ndithu kuti ife Amalawi tisangalale kuti lero lino ndithu chimene a president athu Dr. Lazarus McCarthy Chakwera akhala kulakalaka kuti miyala yathu imene mdziko la Malawi ino iyambe kutipindulira, posachedwa pa miyalayi iyamba kutipindulira ndithu. Mawu ake, nduna ya zachuma a Simplex Chithyola Banda anati ndizokondweretsa kuti dziko lino likusayina migwirizano imene ithandize kubweretsa chuma. Tsiku lalikulu leroli kuti dziko la Malawi lasayina mgwirizano wa nkhani za migodi ndi makampani awiri ofunikira kwambiri, a Lotus Africa Limited komanso Lancaster BVI. Izizi zikutanthauza kuti ntchito za migodi zija zayamba, zili mkatikati zimenezi mu ATM strategy yomwe a president adapereka ku dziko lino. Ndinene pano kuti mmene tasayinira mgwirizano umenewu, ndeti makampani amenewa ayamba kugwira ntchito zenizeni za migodizo, kukhala kupeza ntchito ku Malawi kuno, kukhala kupeza ndalama zakunja, foreign exchange, ku Malawi kuno, komanso tapeza kwina koti tikhoza kukatolera misonkho kuchokera ku makampani amenewa ku Malawi konkuno. Chinanso chomwe ndachiona ndichonena kuti Makampaniwa ali nacho chikhulupiriro, trust and confidence, mu utsogoleri wa dziko lino, chifukwa choti dziko lino lidayika ndondomeko zoyenerera zoti anthu ndi makampani ochita ntchito za migodi agwire ntchito zimenezi mopanda cheucheu. Ndi tsiku lalikulu, ndipo ifeyo ngati ku unduna wa zachuma ndife okondwa kwambiri, chifukwa mgwirizano umene tapanga lero ndiye kuti upereka chuma chochuluka ku dziko lino, upanganso, pa Chizungu amati stimulate economic growth, kutukula dziko lino kudutsira ku migodi. Mu utsogoleri wa Dr Lazarus McCarthy Chakwera taona kuti ndi zotheka. Ndipo pothirirapo ndemanga, mkulu wa bungwe la National Planning Commission, Dr Thomas Munthali, wati kusayinirana kwa mgwirizano pa ntchito yokumba migodi pakati pa boma la Malawi ndi makampani awiriwa ndi kofunika kwambiri pobwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake. Chuma chathu chakhala chisakuchita bwino, makamaka zaka zingapo 3, 4 zapitazi, pa zifukwa zosiyanasiyana. Zikutanthauza kuti tibwerere mchimake pakufunika ma investments akuluakulu, and imodzi mwa investment yofunikira kwambiri ndi nkhani ya migodi. Pamene a President amakamba posachedwa pakuti tiyambe strategy ya ATM, tikuphatikizakonso M wina wa manufacturing, pakufunikira kwambiri kuti pazikhalano kusangoyankhula koma zinthuzo zizioneka kuti zikuchitika. And ndizonyadilitsa kwambiri kuti masabata 2 apitawo takhala nthawi yayitali tikumakambirana za ma agreements amenewa, koma kuzera ku office ya President, ku Presidential Delivery Unit, panali kulamulira kuti ndikufuna kuti ma agreements amenewa atheke ndithu mwansangansanga. And I think ngati Amalawi tizikhala tikunyadira tikamapanga ma positive strides ngati amene wawa, chifukwa momwe tasaina ma agreement amene anatenga nthawi itali kuti tipange conclude, zikutanthauza kuti tsopano maganizo athu amene timayankhula aja ngati dziko kuti tipititse patsogolo nkhani za migodi zikuyambano kutheka. Kwakhalano kusala kuti makampani amene apatsidwa ma agreements iwo tsopano akhala ali pa ground, and already aonesa kale chidwi, chifukwa ali pakalikiliki kubwezeresa kukayerekera pano. Mukakhala miyezi 2 ikubwera, muzikhala mukuona activity ikuyambika. Ndi zinthu zonyadilitsa kwambiri ngati dziko, chifukwa masomphenya a Malawi 2063 tikumakhala tikunena kuti tiye tipange chuma chochuluka kwa nthawi yochepa, and mbali imodzi yofunikira kwambiri dziko lino ndi nkhani ya migodi. Kazembe wa dziko la Rwanda kuno ku Malawi, a Douglas Gakumba, watsindika kufunika kwa ndondomeko zolimbikitsa amayi kuchita nawo ndale komanso kuteteza ufulu wa ana. A Gakumba anati amayi ndi ofunika pa chitukuko cha dziko, kotero adzipatsidwa mpata wochita nawo ndale komanso kuteteza ufulu wawo ndi asungwana. Iwo anayankhula mu mzinda wa Lilongwe pomwe amakondwerera kuti patha zaka 62 chilandirireni ufulu wodzilamulira okha komanso zaka 30 chithereni nkhondo ya pachiweniweni mdziko la Rwanda. Zambiri mulipoti. Dziko la Rwanda linali pansi pa ulamuliro wa dziko la Belgium kufikira pa 1 Julayi 1962, pomwe linapatsidwa ufulu wodzilamulira lokha. Koma mchaka cha 1990 mdziko la Rwanda munabuka nkhondo ya pachiweniweni yomwe inachititsa kuti kusakhale ufulu komanso mtendere, zomwe zinabwezeretsanso chitukuko cha dzikolo m'mbuyo. Kotero kazembe wa dziko la Rwanda m'mayiko a Malawi komanso Zambia, a Douglas Gakumba, walimbikitsa nzika za dziko lake komanso Amalawi kuti azipewa kuchita zinthu zomwe zikhonza kusokoneza mtendere. Iwo ati dziko lawo lakwanitsa kusintha ndi kukweza chuma komanso kulimbikitsa ufulu wa amayi ndi asungwana kudzera mu ndondomeko komanso mfundo zomwe mtsogoleri wa dziko la Rwanda anakhazikitsa. Iwo atinso pali zambiri zomwe maiko ena akhonza kuphunzira ku dziko la Rwanda, mmene lakwanitsira kusintha zinthu litapirira ululu wa nkhondo ya pachiweniweni kwa zaka zingapo. Pamwambowu panafika akuluakulu a boma, nthumwi komanso oyimira akazembe a maiko ena kuno ku Malawi. Kuchuluka kwa ana omwe ali mu umphawi komanso kusowa kwa zipangizo zokhudza maphunziro akuti ndi zina mwa zomwe zikuchititsa kuti ana ambiri asapeze mwayi wa maphunziro apamwamba. Esther Dumbo, kuphunzira wa Form 3 pa sukulu ya sekondari ya Matenje, ndiye wanena izi pamwambo okumbukira ana a mu Africa omwe unachitikira pa bwalo la sukulu ya Chitala kwa mfumu yayikulu Khombedza mboma la Salima. Dumbo wati ana ochuluka omwe sakupeza mwayi wa maphunziro sangadzathandize moyenerera pa chitukuko cha dziko lino, ndipo nkofunika kuchitapo kanthu. Tili ndi zambiri mlipoti ili. Mwambo wokumbukira tsiku la ana a mu Africa unapereka mwayi kwa ana ochokera m'madera osiyanasiyana mdziko muno, kuphatikizapo aphungu a Nyumba ya Malamulo achichepere, kuti apereke madando ndi nkhawa zawo pa mavuto omwe akuwalepheretsa kupita patsogolo ndi maphunziro awo. Esther Dumbo, mtsikana wa Form 3 pa sukulu ya sekondari ya Matenje ku Salima, wati ana ambiri sakupitirira ndi maphunziro awo kamba kakusowa kwa thandizo pa nkhani ya maphunziro. Nthawi zina ku sukulu kuja amatha kunena zoti mupititse ndalama ya school fund, imene pamapeto pake ngati sunapereke ndalama ya school fund ija, mayeso sumalemba. Tiyelekeze ngati ili temu yomaliza kuti uyenera ukalowe klasi ina, ngati sunapereke ndalama ya school fund, ndoti mayeso sulemba, zimene zitanthauza zoti klasi ina supita, pamene zimenezo zimachedwetsanso maphunziro a mwana pamene akukula. Mwina klasi imodzimodzi, chifukwa choti mayeso a temu yomaliza sakulemba nawo, amayamba kugwa mphwayi kapena kubwezetsedwa mbuyo kuti, "Ah, klasi ina sindipita, nde basi sukulu ndingosiya." Nde zimenezo ndi vutonso lalikulu kwa ife ana. Ndipo phungu wa dera lakumpoto chakuzambwe m'boma la Salima, a Enoch Phale, apempha boma kuti lithetse ndalama ya chitukuko yomwe ophunzira sukulu za puraimali amapereka msukulu zawo, ponena kuti ikulepheretsa ana ambiri kupita ku sukulu. Poyankhula m'malo mwa mabungwe omwe si aboma, a John Chipeta akubungwe la Save the Children Malawi ati chiwerengero cha ana omwe ali mu umphawi chikunka chikwerera, zomwe zikuchititsa kuti asamapite patsogolo ndi maphunziro awo. Pali kafukufuku amene anapangidwa ndi NSO, National Statistics Office ya kuno Malawi, imene ikhudzana ndi umphawi wa ana mu Malawi, imene akutchula kuti multi-dimensional poverty. Anawunikira magawo osiyanasiyana: nkhani ya ukhondo, nkhani ya madzi, nkhani yokhudzana ndi maphunziro, komanso nkhani ya mmene ana akukhalira, housing, manyumbamo, ndi ena osiyana. I think panali nsanamira mwina about 8. Ndiye mwasanamira zimenezo, kafukufuku anaonesa kuti gawo la maphunziro choyambirira, gawo la ukhondo ndi limene li gawo lili vuto lalikulu pakati pa ana mu Malawi. Gawo la maphunziro likubwera pa namba 3, about 47% thereabout, zimene zikuonesa kuti umphawi pakati pa ana ndi waukulu. Mawu ake, nduna yoona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, chitukuko cha m'madera ndi zosamalira anthu, a Jean Sendeza, yati boma likuchita zinthu zosiyanasiyana pofuna kuonetsetsa kuti mwana wina aliyense mdziko muno apeze mwayi wa maphunziro. Ngati dziko pali ma zochitika zimene zachitika kuti ana amenewa akhale ndithu akuthandizika malingana ndi mavuto amene amakumana nawo. Ananena pano, ndiponso tikudziwa tonse kuti nkhani ya midadada ya sukulu ndi imene yakhala ikunenedwa kwambiri nthawi zonse. Koma mwamwayi, a President a dziko lino la Malawi adakhazikitsa ndithu kuti kukhale kuyamba kumanga midadada yokwana 10,000 dziko la Malawi lonse lino, kusonyeza kuti nkhani imeneyi ikhala ndithu nkhani yakale, nkhani komanso yongokhala nkhambakamwa, chifukwa zimenezo zichitika. Sipokhapo kuti ma classroom block mma primary, kukhalanso masukulu, ma secondary school amene ndithu ajapa mwamba kuti pazikhala chilichonse. Atsikana amalephera kumapita ku sukulu chifukwa ineto amasowa malo abwino, koma masukulu amenewo azikhala kuti pali chilichonse, pali library, pali ICT lab, komanso pali changing room, zonsezo zikhalepo. Mutu wa chaka chino pa tsikuli ndi "Kukweza maphunziro apamwamba kwa onse, tichitepo kanthu." Dorin Sonani, MBC, Salima. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Boma lasaina mgwirizano ndi makampani awiri a ntchito za migodi omwe ayambe kukumba miyala ya uranium ku Kayelekera ndi inanso ya mtengo wapatali ku Phalombe. Bungwe la National Advocacy Platform lapempha aphungu a chipani cha UTM kuti atsogoze zofuna za anthu omwe anawasankha. Ndipo mu nkhani za masewero, matimu a FCB Nyasa Big Bullets ndi Mighty Mukuru Wanderers lero athambitsana mu ndime ya matimu 16 mu chikho cha FDH Bank pabwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Popitirira ndi nkhanizi, bungwe la National Advocacy Platform, NAP, omwe ndi mgwirizano wa mabungwe oposa 250, wapempha aphungu wa chipani cha UTM kuti alimbikitse kutumikira anthu omwe anawasankha m'madera mwawo. Izi zadza kutsatira kusamvana komwe kwabuka mchipanimo, pamene aphungu ena akana zoti achoke kumbali ya boma ku Nyumba ya Malamulo. Zambiri mulipoti ili. Kusamvana mchipani cha UTM kutsatira pomwe akuluakulu ena a chipanichi analengeza kuti achoka mu mgwirizano wa boma la Tonse. Padakali pano aphungu ena ati sachoka kumbali ya boma mu Nyumba ya Malamulo. Mmodzi mwa aphunguwa ndi a Susan Dosi, omwe ndi phungu wa Nyumba ya Malamulo ku Zambwe kwa boma la Chikwawa. Pali zambiri zimene anthu akuChikwawa West akufuna. Tili ndi nkhani ya Chapananga Road, tili ndi nkhani ya Chapananga Bridge imene inakokoloka, komanso tili ndi zina zokhudzana ndi za umoyo. Zimenezo zonena kuti ponditenga, kuti pondisankha ndipite ku Parliament, anafuna kuti ndikathandizire kupempha boma kuti litithandizire mu njira zimenezizi. Ndelero kuti ndikachoke ku boma, ndikanene kuti ndikupita kukakhala kotsutsa, ndikuona ngati ndikhala kuti ndikuwalakwira anthu akuChikwawa West. Adosi achenjeza kuti kugawanika kutha kupitirira mchipanimo ngati chipanichi sichimafunsa maganizo awo onse. Ineyo ndimakhulupirira kuti Dr Saulos Chilima, mzimu wawo upitirise kuusa mumtendere, amene ankakapanga mgwirizano anali ndi cholinga. Kodi cholingacho panopa chakwaniritsidwa? Anafuna kuti akwaniritse zotani? Zimene ankafuna kukwaniritsa zachitika, sizinachitike? Koma ngati tingopanga zinthu chifanira kuti tangopanga kuti zizachitika, ndiye tioneno chitsogolo kuti ziyenda motani. Padakali pano mkulu wa chinyamata mchipanimo mchigawo chapakati, a Luke Mkandawire, alengeza kuti atula pansi udindowu komanso atuluka mchipanimo. Koma poyankhapo, mneneri wa chipani cha UTM, a Felix Njawala, anati ndiodabwa kuti mkulu wa chinyamatayo akusiya udindowu pano pomwe anawusiya kale mchaka cha 2020. Ndizodabwitsa kwambiri kuti tikumva kuti director wa youth wa ku Central Region walemba kalata kuti wachoka mchipani. Director wa youth wa Central Region analemba kalata 2020 imene tili nayo yopanga resign ku chipani. Anapanga resign nthawi imeneyo atapasidwa mkazi wake kuti akupita ku embassy ku South Africa. Koma poyankhula ndi MBC, a Luke Mkandawire atsimikiza kuti kalatayi ndi yawo. Ine Luke Mkandawire, ngati director wa chinyamata ku UTM, kalata imeneyo nailembadi kupereka ndithu ku usogoleri wa chipani kuti ndatula pansi udindo wanga ngati director wa chinyamata ku UTM after kugwira kapena kutumikira anyamata anzanga. Koma panabweresedwa mfundo yokuti munthu anapanga resign kalekale. Nkhani yake ndiyo kuti mmene ndimapita ku sukulu cha mu February, ndinalemba kalata study leave, si 2 years yani, ni February yomweyo. Poyikapo ndemanga, wapampando wa bungwe la NAP, a Benedicto Kondowe, wati ngakhale aphungu amayenera kumvera zipani zawo, komabe akuyenera kumatsatira zokhumba za wanthu omwe amawatumikira. Zikamapitirira chonchi zibweretsa chisokonezo, chifukwa aphunguwo ali ndi anthu amene awatumikira, ndiye pamene akuyimira chipani, koma gawo lalikulu ndilonena kuti akuyenera atumikire anthu awo mu madera kapena ma constituencies kumene akuchokera. Ndiye ndi nkhani yonena kuti atsogoleri a UTM amene alipo asinkhesinkhe, apange chiganizo chimene chingathandizire kuti UTM izipita patsogolo limodzi, kusonyeza mgwirizano. Padakali pano nduna zina za boma zochokera ku UTM zati zipitirira kugwira ntchito ndi boma. Boma lati ndilokondwa ndi momwe sukulu zoyima pa zokha zikuchitira pa nkhani yopereka maphunziro apamwamba mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ona za maphunziro, a Enoch Zaliuso, ati ndizosangalatsa kuti Blantyre Baptist ndi imodzi mwa sukulu zomwe zikulimbikitsa chikhalidwe kudzera maphunziro, zomwe wati zithandiza kuti ophunzira azikhala osunga mwambo. Iwo amayankhula izi ku Blantyre pamene sukuluyi imatsekera teremu yake yomaliza. Iwo akufotokoza. Ife ngati a education timakondwera kwambiri kuti Blantyre Baptist ndi imodzi mwa sukulu zimene zimalimbikitsa kapena zimagwira ntchito ndi Ministry of Education mopanda kuthawa kuna kulikonse kapena motsatira ndondomeko zimene Ministry of Education inakhazikitsa. Ife timadziwira kuti sukulu zimene akuphunzitsa academic, komanso iwo akuphunzitsa academic ngakhalenso chikhalidwe, kufuna kudziwitsa kuti anawa ndi Amalawi. Choncho ifenso tiwakondwera kuti zimenezi iwowa akutsatira, komanso pamwamba pa kutsatiranso mmene ndondomeko za Ministry of Education zinakhazikitsira kaphunzitsidwe kathu. M'mawu ake, mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Blantyre Baptist, a Magnovans Potani, alangiza makolo kuti aonetsetse kuti ana awo asakhale moyo olowerera pa. pa nthawi yomwe ali kutchuti. Mawu amene alipo nona kuti choyamba tikuthokoza makolo kuti abwera munyinji zaona nawo kuti akulandira mphatso osiyanasiyana, komanso monga tanena kuti pamene tikupita ku holiday apapa, holiday ndi yayitali and panopo zikuchitika zambiri oneka ndi social media, ndi makolo akakhale tchero sangowasiyira ana kuti akakhale nthawi yonse ndi antchito, akakhale ndi udindo ona kuti anawa. Mu nkhani za msangalutso, oyimba odziwika bwino mdziko muno Driemo, yemwe dzina lake lenileni ndi Shafe Phiri, walimbikitsa ana mdziko muno kuti alimbikire maphunziro ndi cholinga choti adzakhale mzika zodalirika za dziko lino. Driemo amayankhula atamaliza kuyimba kusalima komwe kunali zochitika zokumbukira mwana wa muno mu Africa. Lachisanu lapitali dziko la Malawi linachititsa mwambo wokumbukira mwana wa mu Africa. Tingangonena kuti alimbikire sukulu, chifukwa sukulu popanda like chiliyonse imene munthu angapange, kandi nyimbo, kandi business, kandi ulimi, opanda sukulu zimavuta pena. Ndi zimafunika kuti ukhalebe kuti unaphunzira kuti fetereza kati mathira bwanji, ka chimanga chimene chikhale bwanji, ka mtezo umene ukhale bwanji. So zonsezo zimafunika kuti kusukulu unanani unapitako. Popanda sukulu sizingayende. So sukulu ndiyofunikira kwambiri moyo wa munthu ina aliyense. Nchifukwa kunoko ali kuno kuzalimbikitsa makamaka ana achichepere, chifukwa kuti kuongola mtengo mpoyamba, ndi akaphunzitsa nawo akamakula ndiye tikhala ndi generation yoti ndi anthu ophunzira. Ndipo mu nkhani za masewero, matimu a FCB Nyasa Big Bullets ndi Mighty Mukuru Wanderers akumana lero pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre polimbirana malo mu chikho cha FDH Bank. Timu ya Bullets ikumana ndi Wanderers pomwe yakhala isakuchita bwino mu masewero ake aposachedwa mu ligi ya TNM, koma wapampando wa ochemerera timuyi Stone Mamadi wati ali ndi chikhulupiriro kuti timuyi ipambana. Mkulu wa timu ya Wanderers Panganeni Ndovi ati timu yawo yakonzeka ndipo silola kuti igonje pamaso pa masapota ake pa Kamuzu Stadium. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets yakhala ikupambana pa masewero ake ndi Mighty Mukuru Wanderers pa masewero omwe asewerera pa bwalo la Kamuzu, kupatula chaka cha 2022 pomwe inagonja pa mapenate. Pomwe matimu awiriwa anakumana mu masewero awo otsiriza mu mpikisanowu pa bwaloli zaka ziwiri zapitazi, Bullets inagonjetsa Wanderers ndi zigoli 4-2. Komabe akatswiri otsatira masewero achenjeza Wanderers kuti ikuyenera kusamala pa masewero alero kamba kuti Bullets ili ngati njati yolusa kamba kusachita bwino mu mpikisano wa TNM, ndipo itha kupambana ndi zigoli zochuluka pofuna kuonetsa mkwiyo wake ndi machitidwe ake pa masewero a mu ligi. Tikatere tatsiriza nkhani zathu masana wano, koma tisanasiyane na inso mitu yake. Boma lasayina mgwirizano ndi makampani awiri a ntchito za migodi omwe ayambe kukumba miyala ya uranium kukayelekera ndi inanso ya mtengo wapatali ku Phalombe. Bungwe la National Advocacy Platform lapempha aphungu a chipani cha UTM kuti atsogoze zofuna za anthu omwe anawasankha. Ndipo mu nkhani za masewero, matimu a FCB Nyasa Big Bullets ndi Mighty Mukuru Wanderers lero athambitsana mu ndime ya matimu 16 mu chikho cha FDH Bank pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Pezani zambiri pa mbc.mw, MBC Digital, tsamba la Facebook, Instagram ndi X. Munali ndi ine Blessings Chileuka, mwakoma nonse. Blantyre Water Board is committed to providing clean and reliable water to all, with customers playing a vital role in ensuring service reliability by reporting.